Perhimpunan Kudus Perayaan Roti Tidak Beragi sudah tiba. Hari ini, mari kita ambil masa untuk merenungkan makna perayaan Roti Tidak Beragi bawah khutbah yang bertajuk Perayaan Roti Tidak Beragi dan Kesengsaraan. 3.500 tahun dahulu, pada zaman Musa, Tuhan menetapkan perayaan Roti Tidak Beragi apabila umat Israel meninggalkan Mesir dan berjalan ke tanah Kanaan yang berlimpah-limpah susu dan madu. Alkitab mengatakan bahwa semua perayaan Perjanjian Lama ialah cermin dan bayangan untuk hal-hal yang akan berlaku dalam Perjanjian Baru. Semuanya akhirnya tercermin dalam seluruh kehidupan Kristus. Sehari sesudah menyambut Paskah, umat Israel keluar dari tanah Mesir dan mengalami banyak kesukaran sampai mereka menyeberangi Laut Merah. Hal ini melambangkan penderitaan, kesakitan, dan pengorbanan yang Yesus Kristus lalui selepas dia menyambut Paskah sampai dia disalibkan pada keesokan hari dan mati. Tuhan biar semua ini ditulis pada 3.500 tahun dahulu. Semua pekerjaan Kristus yang ditunjukkan kepada kita ialah teladan. Jadi, menurut teladannya, kita juga perlu berusaha untuk hidup demi kemuliaan Tuhan dan untuk ahli-ahli keluarga Sion yang kita kasihi, bukan? 2000 tahun dahulu, Petrus dan murid-murid lain berkata, "Kami akan mengikut Tuhan sampai mati." Mereka berkata seperti itu kepada Yesus pada masa aman. Namun, mereka semua melarikan diri apabila mereka menghadapi kematian. Bahkan Petrus yang mendakwa beriman paling kuat juga menyangkal Yesus sebanyak 3 kali. Yesus sangat memahami hati dan iman mereka. Jadi dia berkata terlebih dahulu bahwa mereka akan menyangkal dan melarikan diri, bukan? Tuhan lebih mengetahui kelemahan kita daripada sesiapapun. Dia tahu bahwa kelemahan kita akan terdedah apabila kita menghadapi kesukaran. Jadi dia memberitahu Petrus, "Sebelum ayam berkokok, engkau telah menyangkal aku 3 kali." Murid-murid menyangkal dia. Antara mereka, Yudas Iskariot bahkan mengkhianatinya. Pikirkanlah hatinya apabila murid-murid berpaling tada dan melarikan diri. Secara fisikal, mereka ialah murid yang dapat dipercayai. Mereka bahkan mengakui iman dengan berkata, "Saya akan ikut engkau sampai mati." Dalam ada kesakitan seperti ini, di luar, dia mengalami kesakitan dan penderitaan fisikal, olokan, dan cemoohan lawan yang tidak terkira banyaknya, serta kesakitan di atas salib. Apabila kesakitan dalaman dan kesakitan luaran berjalin, itulah masa penderitaan bertambah-tambah secara berterusan. Ada orang mendakwa, "Aku mengikut jejak dan teladan Kristus," tetapi berhenti dalam perjalanan iman apabila mereka menghadapi kesukaran semasa menginjil. Selain itu, ada orang berpaling dari jalan imannya menuju ke syurga. Begitulah kes pada zaman gereja awal. Hal itu juga adalah sama pada zaman ini. Namun apabila kita berjaya mengatasi semua kesukaran ini, barulah kita akan dikurniakan mahkota kemuliaan yang abadi, bukan? Perayaan Roti Tidak Beragi juga dipanggil Hari Penderitaan, betul? Tuhan menetapkan peraturan untuk berpuasa pada perayaan ini. Dalam peraturan ini, susah karena tidak makan hingga pukul 3 petang. Mari kita fikirkan kehidupan Kristus yang menahan sebatang teruk sampai bahkan memikul salib ke Golgota. Mengapakah Tuhan yang seharusnya menerima penghormatan yang tertinggi, kemuliaan, sanjungan, dan pujian,
datang ke bumi ini dan hidup seperti ini. Itu adalah untuk menyelamatkan kita pendosa. Semua adalah kerana dosa dan pelanggaran kita. Apabila kita memikirkan fakta bahawa kita meletakkan beban dosa kepada Kristus, kita harus baik-baik mengikuti kehidupan Kristus, memastikan ahli keluarga Sion yang sudah memasuki kebenaran, tetapi belum membuang kenajisan duniawi sepenuhnya, agar mereka mengambil bagian dalam penyelamatan. Kita perlu terus membimbing mereka ke jalan benar. Janganlah anggap perayaan roti tidak beragi hanya sebagai salah satu perayaan. Kita harus berazam untuk mengubah cara hidup dan mengikut kehidupan Kristus serta teladannya. Selepas itu, barulah kita dapat mencapai sepenuhnya makna sebenar perayaan yang diberikan Bapa dan Ibu. Kalau begitu, mari kita buka buku Imamat bab 23 dan merenungkan makna perayaan roti tidak beragi dalam Perjanjian Lama. Mari lihat buku Imamat bab 23 ayat 5. Bab 23 ayat 5 tertulis, dalam bulan yang pertama, pada tanggal 14 bulan itu, pada waktu senja, ada Paskah bagi Tuhan. Dan pada hari yang ke-15 bulan itu, ada hari raya roti tidak beragi bagi Tuhan. 7 hari lamanya kamu harus makan roti yang tidak beragi. Pada hari yang pertama, kamu harus mengadakan pertemuan kudus. Sini tertulis bahawa mereka harus memakan roti yang tidak beragi pada perayaan roti tidak beragi. Roti yang biasa mereka makan adalah lembut dan mudah dihadam. Namun, semasa perayaan roti tidak beragi, mereka makan roti tanpa ragi dan sayur pahit untuk mengingati penderitaan. Untuk memahami makna yang lebih mendalam di sebalik perayaan ini, mari kita lihat buku Keluaran bab 14. Buku Keluaran bab 14. Buku Keluaran bab 14 ayat 1 tertulis, berfirmanlah Tuhan kepada Musa, demikian, katakanlah kepada orang Israel, supaya mereka balik kembali dan berkemah di depan Pi-hahirot, antara Migdol dan laut. Tepat di depan Baal Zephon, berkemahlah kamu, di tepi laut. Maka Firaun akan berkata tentang orang Israel, mereka telah sesat di negeri ini. Padang gurun telah mengurung mereka. Aku akan mengeraskan hati Firaun sehingga ia mengejar mereka. Dan terhadap Firaun dan seluruh pasukannya, aku akan menyatakan kemuliaanku. Sehingga orang Mesir mengetahui bahawa akulah Tuhan. Lalu mereka berbuat demikian. Ketika diberitahukan kepada Raja Mesir bahawa bangsa itu telah lari, maka berubahlah hati Firaun dan pegawai-pegawainya terhadap bangsa itu. Dan berkatalah mereka, apakah yang telah kita perbuat ini? Bahawa kita membiarkan orang Israel pergi dari perbudakan kita? Kemudian ia memasang keretanya dan membawa rakyatnya serta. Ia membawa 600 kereta yang terpilih. Ya, segala kereta Mesir, masing-masing lengkap dengan perwiranya. Demikianlah firman Tuhan, mengeraskan hati Firaun, Raja Mesir itu, sehingga ia mengajar orang Israel. Tetapi orang Israel berjalan terus dipimpin oleh tangan yang dinaikkan. Adapun orang Mesir, segala kuda dan kereta Firaun, orang-orang berkuda dan pasukannya, mengejar mereka dan mencapai mereka pada waktu mereka berkemah di tepi laut, dekat Pi-hahirot, di depan Baal Zephon. Ayat 10. Ketika Firaun telah dekat, orang Israel menoleh, maka tampaklah orang Mesir bergerak menyusul mereka. Lalu sangat ketakutanlah orang Israel, dan mereka berseru-seru kepada Tuhan, dan mereka berkata kepada Musa, apakah karena tidak ada kuburan di Mesir, maka engkau membawa kami untuk mati di padang gurun ini? Apakah yang kau perbuat ini terhadap kami dengan membawa kami keluar dari Mesir? Bukankah ini telah kami katakan kepadamu di Mesir? Janganlah mengganggu kami, dan biarlah kami bekerja pada orang Mesir. Sebab lebih baik bagi kami untuk bekerja pada orang Mesir daripada mati di padang gurun ini. Tetapi berkatalah Musa kepada bangsa itu, janganlah takut, berdirilah tetap dan lihatlah keselamatan dari Tuhan yang akan diberikannya hari ini kepadamu. Sebab orang Mesir yang kamu lihat hari ini, tidak akan kamu lihat lagi untuk selama-lamanya. Tuhan akan berperang untuk kamu, dan kamu akan diam saja.
Mereka dikejar oleh tentera Mesir. Penderitaan dan kesakitan berterusan sampai mereka menyeberangi Laut Merah. Di tengah-tengah keagungan Tuhan yang membimbing mereka dengan tiang awan pada waktu siang dan tiang api pada waktu malam, mereka masih takut akan tentera Mesir. Agar mereka jangan melupakan penderitaan yang dialami sebelum mereka menyeberangi Laut Merah, Tuhan menetapkan perayaan tahunan yang dipanggil perayaan Roti Tidak Beragi pada hari ke-15 bulan pertama mengikut kalender suci. Kita juga harus selalu pahatkan semua penderitaan yang Kristus alami dalam roh kita, mengingatinya sampai saat kita memasuki Kanaan rohani, yaitu surga yang kekal. Janganlah kita lupa setiap aspek penderitaan yang Kristus lalui selepas Dia menyambut Paskah. Tidak kira apa jenis kesukaran yang kita hadapi, kita tidak boleh kecewa dan berputus asa. Kita harus mempelajari kehidupan Kristus melalui penderitaan itu. Hidup di bumi ini betul-betul mencabar dan menakutkan. Apakah perasaan Kristus apabila Dia memikul salib untuk menyelamatkan manusia? Apakah perasaan Bapa? Apakah perasaan Ibu? Kita harus sentiasa memikirkan ini sambil bertahan dan mengatasi kesukaran. Mari kita lihat beberapa case yang Kristus alami apabila Dia datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu untuk keselamatan kita. Mari kita lihat buku Lukas, bab 23 ayat 33. Ketika mereka sampai di tempat yang bernama Tengkorak, mereka menyelipkan Yesus di situ, dan juga kedua orang penjahat itu, yang seorang di sebelah kanannya dan yang lain di sebelah kirinya. Yesus berkata, "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Dan mereka membuang undi untuk membagi pakaiannya. Orang banyak berdiri di situ dan melihat semuanya. Pemimpin-pemimpin mengejek Dia. Katanya, orang lain Ia selamatkan. Biarlah sekarang Ia menyelamatkan dirinya sendiri. Jika Ia adalah Mesias, orang yang dipilih Tuhan. Juga prajurit-prajurit mengolok-olokkan Dia. Mereka mengunjukkan anggur asam kepadanya dan berkata, "Jika engkau adalah Raja orang Yahudi, selamatkanlah dirimu." Ada juga tulisan di atas kepalanya, "Inilah Raja orang Yahudi." Seorang dari penjahat yang digantung itu menghujat Dia, katanya, "Bukankah engkau adalah Kristus? Selamatkanlah dirimu dan kami." Tetapi yang seorang menegur Dia, katanya, "Tidakkah engkau takut juga tidak kepada Tuhan? Sedang engkau menerima hukuman yang sama, kita memang selayaknya dihukum, sebab kita menerima balasan yang setimpal dengan perbuatan kita. Tetapi orang ini tidak berbuat sesuatu yang salah." Lalu Ia berkata, "Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja." Kata Yesus kepadanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus." Apabila kita melihat buku Lukas bab 23, ayat 33 hingga 39, berjenis-jenis orang mempersendakan, memperolok-olokkan, dan memfitnah Dia. Mereka berkumpul, mempersenda, memperolok-olokkan Yesus tanpa beragu-ragu. Bahkan penjahat di sebelah kiri yang disalibkan karena jenayah sendiri yang keji. Dia juga ikut orang untuk mempersenda dan mencemooh Yesus yang disalibkan tanpa dosa. Babang ini menggambarkan apa yang dialami Bapa apabila Dia datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu untuk menyelamatkan kita. Mari kita lihat buku Matius bab 26 ayat 62. Lalu imam besar itu berdiri dan berkata kepadanya, "Tidakkah engkau memberi jawab atas tuduhan-tuduhan saksi-saksi ini terhadap engkau?" Tetapi Yesus tetap diam. Lalu kata imam besar itu kepadanya, "Demi Tuhan yang hidup, katakanlah kepada kami, apakah engkau Mesias, anak Tuhan, atau tidak?" Jawab Yesus, "Engkau telah mengatakannya, akan tetapi aku berkata kepadamu, mulai sekarang, kamu akan melihat Anak Manusia duduk di sebelah kanan yang Maha Kuasa
dan datang di atas awan-awan di langit. Maka imam besar itu mengoyakkan pakaiannya dan berkata, "Ya menghujat Tuhan, untuk apa kita perlu saksi lagi? Sekarang telah kamu dengar hujannya, bagaimana pendapat kamu?" Mereka menjawab dan berkata, "Ya harus dihukum mati." Lalu mereka meludahi mukanya dan meninjunya. Orang-orang lain memukul dia dan berkata, "Cobalah katakan kepada kami, hai Mesias, siapakah yang memukul engkau?" Makhluk-makhluk melakukan hal-hal ini terhadap Tuhan Pencipta tanpa teragak-agak, meminta balasan dosa kepada sendiri dan anak-anak mereka. Kita pergi ke bab 27 ayat 27. Mari kita lihat ayat 27. Kemudian serdadu-serdadu wali negeri membawa Yesus ke gedung pengadilan, lalu memanggil seluruh pasukan berkumpul sekeliling Yesus. Mereka menanggalkan pakaiannya dan mengenakan jubah ungu kepadanya. Mereka mengenyam sebuah mahkota duri dan menaruhnya di atas kepalanya, lalu memberikan dia sebatang bulu di tangan kanannya. Kemudian mereka berlutut di hadapannya dan mengulung-ulungkan dia, katanya, "Salam hai Raja orang Yahudi." Mereka meludahinya dan mengambil bulu itu dan memukulkannya ke kepalanya. Sesudah mengulung-ulungkan dia, mereka menanggalkan jubah itu daripadanya dan mengenakan pula pakaiannya kepadanya. Kemudian mereka membawa dia keluar untuk disalibkan. Kita hanya membaca buku Lukas bab 23 dan buku Matius bab 26 dan bab 27. Melihat bagian-bagian rekod tentang apa yang Kristus alami. Sekarang, apakah perasaanmu sebagai anak-anak jika bapa fisikal kita menderitai semua ini walaupun dia tidak bersalah? Hal itu betul-betul tidak dapat ditahan. Jika kita menyaksikan olokan dan penghinaan itu di depan mata, kita akan bertanya, kenapa ada hal yang seperti ini? Namun, apabila kita memikirkan bahwa sebenarnya Kristus mengalami semua penderitaan ini bagi dosa yang telah kita lakukan, kita perlu berfikir, apakah minda yang harus kita miliki hari ini? Sebab itulah Yesus berkata, bahwa jika kita ingin mengikut kehidupan Kristus, kita perlu pikul salib sendiri di dunia dosa ini dan mengikutnya. Dia mengajar kita bahwa inilah jalan untuk kembali ke surga yang kekal. Kita pergi ke buku Matius bab 16. Buku Matius bab 16 ayat 24 tertulis, lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Setiap orang yang mau mengikut aku, sesiapa yang mau mengikut Kristus ke surga yang kekal, ia harus menyangkal dirinya, menyangkal harga diri dan kedegilan, memikul salibnya dan mengikut aku." Salib di sini bukan salib yang sebenar tetapi bermaksud penderitaan. Maksudnya, kita harus menanggung penderitaan itu dan mengikut dia. Ayat 25 tertulis, "Karena barang siapa yang mau menyelamatkan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, ia akan memperolehnya." Sini, Kristus memesan kita, anak-anak Sion, sesiapa yang ingin menjadi muridku, haruslah menyangkal diri, memikul salibnya dan mengikut aku. Jadi, kita dapat melihat semangat perayaan roti tidak beragi. Itu adalah membuang semua minda yang ingin meninggikan diri dan kesombongan, memikul salib kita, dan mengikut Kristus sepenuhnya dengan satu-satunya minda untuk menyelamatkan manusia. Semua yang Bapa lalui sudah diramalkan tepat oleh Nabi Yesaya dalam buku Yesaya bab 53. Dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Akhirnya, semua puncak itu ialah kita, anak-anak. Janganlah kita melupakan hakikat ini pada hari ini. Jika kita lupa, kita mungkin akan melayani saudara-saudari dengan cuai. Jika kita lupa, kita akan gagal mempunyai iman yang diperlukan untuk mengikuti sepenuhnya kehidupan Kristus dan teladannya. Janganlah melupakan kehidupan Kristus.
Saya berharap kita tidak akan melupakan pengorbanan bapa dan ibu dalam penderitaan yang mereka jalani untuk kita. Kalau begitu, apakah yang harus kita pelajari daripada penderitaan dalam kehidupan Kristus? Mari kita pergi ke buku 1 Petrus bab 2. Mari kita lihat buku 1 Petrus bab 2 ayat 19. Kamu layak dipuji jika karena Tuhan kamu tabah menanggung derita akibat perlakuan yang tidak adil. Apabila kita mengalami penderitaan, kesukaran, dan kesakitan, fikirkanlah Tuhan terlebih dahulu. Untuk kita, Tuhan menahan perkara yang lagi teruk. Dia mengambil jalan itu bagi pihak aku. Kamu layak dipuji jika karena Tuhan kamu tabah menanggung derita. Ayat 20. Apakah istimewanya jika kamu menerima dengan sabar apabila dipukul karena kesalahanmu, tetapi apabila kamu berbuat baik lalu menderita, jika kamu menerimanya dengan sabar, maka kamu terpuji di mata Tuhan. Ayat 21, justru inilah kamu telah dipanggil, kerana Kristus juga telah menderita untuk kita, memberi kita teladan. Teladan penderitaan, supaya kita menurut jejak langkahnya. Ayat 22, dia tidak melakukan dosa dan tidak ada tipu daya dalam mulutnya. Apabila dia dicela, dia tidak mencela kembali. Apabila dia menderita, dia tidak menggugut, tetapi menyerahkan dirinya kepada Tuhan yang menghakimi dengan adil. Dia menanggung dosa kita dalam tubuhnya sendiri di kayu salib, supaya kita mati terhadap dosa dan hidup untuk perbenaran. Luka-lukanya telah menyembuhkan kamu. Dahulu kamu seperti domba yang sesat, tetapi sekarang kamu telah kembali kepada gembala dan pemelihara jiwamu. Dalam setiap proses untuk membimbing setiap saudara-saudari ke Sion, ke pangkuan Tuhan, kita harus selalu ingat penderitaan Kristus serta mengikut jejaknya. Kemudian barulah kita dapat menyelamatkan roh-roh orang lain. Inilah apa yang ditegaskan Rasul Petrus dalam buku 1 Petrus bab 2. Jadi pada zaman perjanjian baru, Tuhan telah memberi kita masa puasa melalui perayaan roti tidak beragi yang kita sambut pada hari ini, agar kita jangan melupakan walau sedikit pun kehidupan Kristus. Mari kita buka buku Markus bab 2. Puasa ini adalah sementara, tetapi banyak ahli masih berasa susah dan sakit. Buka Markus bab 2 ayat 18. Pada suatu kali ketika murid-murid Yohanes dan orang-orang Farisi sedang berpuasa, datanglah orang-orang dan mengatakan kepada Yesus, "Mengapa murid-murid Yohanes dan murid-murid orang Farisi berpuasa, tetapi murid-muridmu tidak?" Jawab Yesus kepada mereka, "Dapatkah sahabat-sahabat mempelai laki-laki berpuasa, sedang mempelai itu bersama mereka? Selama mempelai itu bersama mereka, mereka tidak dapat berpuasa. Tetapi waktunya akan datang, mempelai itu diambil dari mereka." Sini, kematiannya di atas salib digambarkan sebagai mempelai itu diambil. Tetapi waktunya akan datang, mempelai itu diambil dari mereka, dan pada waktu itulah mereka akan berpuasa. Menurut ajaran ini, pada zaman Roh Kudus, sekarang kita memperingati perayaan roti tidak beragi setiap tahun dengan berpuasa sampai ibadah petang. Maksudnya, kita mengambil bahagian dalam penderitaan Kristus walaupun sedikit. Kita bukan hanya berpuasa. Sebaliknya, kita harus merenungkan maknanya semasa berpuasa. Selepas Paskah, Kristus tidak tidur sepanjang malam, tetapi berdoa di Taman Getsemani, memikirkan penderitaan yang akan dia terima. Peluhnya menjadi seperti titik-titik darah. Melalui babak ini saja, kita dapat memahami betapa sakit, menyayat hati, dan susah pada masa itu, bukan? Apabila dia datang kepada murid-murid selepas berdoa, mereka sedang tidur. Berjaga-jagalah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Bayangkan betapa sepinya dia
apabila 3 kali dia melihat mereka sedang tidur. Melihat situasi ini saja pada 2000 tahun dahulu, kita tahu bahwa tiada orang yang berkongsi kesakitan dan penderitaan Bapa. Semua orang melarikan diri. Untuk mengelakkan situasi itu, mereka menyangkal dia. Ada seorang murid bahkan menjual dia demi 30 wang perak. Masa itu boleh dikatakan sangat sepi. Tidakkah kamu sanggup berjaga-jaga 1 jam dengan aku? Selepas membangunkan murid-murid, dia pergi berdoa lagi. Apabila dia kembali, mereka tertidur sekali lagi. Beginilah kita sekarang. Kesakitan dan penderitaan salib tidak dapat ditanggung. Namun, dalam kehidupan Kristus, tiada seorang pun yang menyenangkan hatinya, menghiburkannya, atau menemaninya. Kini, 2000 tahun sudah berlalu. Syurga yang kekal kini lebih dekat. Zaman Bapa dan zaman Anak sudah berlalu. Kini, kita hidup pada zaman Roh Kudus. Merenungkan hal-hal yang berlaku pada masa lalu, kita semua harus rela mengambil bahagian dalam penderitaan Kristus dan mengikut jejaknya. Mari kita cari 1 ayat lagi dalam buku 1 Petrus bab 5. Mari kita lihat buku 1 Petrus bab 5 ayat 10. Dan Tuhan, sumber segala kasih karunia, yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaan-Nya yang kekal, akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengukuhkan kamu, sesudah kamu menderita seketika lamanya. Di tengah-tengah pelbagai jenis penderitaan di bumi ini, akhirnya, janganlah kita lupa bahwa selalu ada takdir Tuhan untuk meneguh dan menguatkan iman kita. Daripada hanya cuba mengelakkan kesukaran itu, kita harus dapat mengatasi kesukaran dan menang sebagai anak-anak Tuhan. Mari kita sentiasa fikirkan Tuhan dan mengatasi. Tuhan datang ke bumi ini dan mengalami semua perkara itu untuk mengampunkan dosa kita. Apa yang aku alami bukanlah apa-apa. Saya berharap kalian memahami sebetulnya tentang perayaan roti tidak beragi dan menjadi anak-anak syurgawi yang dapat memasuki syurga abadi dengan selamat. Sekianlah, terima kasih.